wan supung belai chikon tei bwkha kebel borok abahai borok rok no osungsaro sakni dukhuno soi manya baksa borok suicide rok khlaiui thwiyo abahai patimung rok chini Tiprasa rokni bisingo bo aswkno nukjagui tongo abahai kothoma haino hai khwnanani nangkha khoroksa Tiprajwk bukhuk bini hamjakma jwlani bagui sakni langma no sajukha dino video ni bisingtwi ang sana naimani khe o suicide Khlai Mani no twi no motivation rwnani nayo puilano sajao ang oro kebono joliwi eba naisilerui samaniya tamokhe abahai mistake ta khlaithung hneise ang sao je thwijanai bukhukjwkni phola khakjangmao lenglawi tongthung tei bini nukhungbo khakjangma manui tongthung amen hake phaidi जों पुइलानो o bukhukni kisa je saimanmani story no khnawi naileyano ang o jagao o bukhukni details tei address rokno sanani thangya tei sagla o bukhuk khoroksa jela bai hamjaklayo o jelabo o bukhukno hamjakha haikheno borokni relationship jora kolokma wngkha aboni sikang o bukhuk tai khoroksa jelano hamjakmani tongo haipano o jela bai break up wngwi thangka tai tabukni o jelano o bukhuk promise khlaikya angno no hamjakui tongnai nungbai no thuyajak thangsinai angno ta yakarriya nungbano ta yakardi hinai hake bini o jelabo abo haikeno promise khlaikya angbono no ta yakarya hinai haikeno borokni hamjakma eba relationship kaham khlai no choliwi tongkha o bukhuk bini swmai no naraknani bini bwkhao kwrak khlaikya tamni hinba o bukhuk tabukni o jelano belai kheno bwkhamanui hamjakha aw omo hai joto borokni langma bo ungo जों जे borokno bwkhamani hamjago o borokno naithok sitara naina thangya kaham hamya wansukna thangya abo haikeno o bukhuk tabukni o jelano kubui bwkhabai hamjakmani tai kwtwkma jora o jelabai no relationship tongkha haipano o jela salja o bukhukno agini kok kwchamno khukaiui bo walainani chengkha o bukhuk saka angbono tei hamjakliya nonose tabuk hamjak tongmili hinai abo haike o bukhuk bodre podcast smai tangui no o jelano bujirnani chai tongkha haipano jela o bukhukni kokno khwnanani nailiya tei bujinani naiya aboni ulo o bukhukni khorogo suicide khlainani wansuk phaikya tamni hinba o bukhuk bini kubui hamjakmano bujirnani nayo aboni ulo o bukhuk wansuk phika hamjakmo bwkha kolok tongnani nango hinai o bukhuk o jelano naisingui tongkha bini thani kifili phainani bagui pheba o jela kifili phailiya aboni ulo salja khe o bukhuk haino hai suicide khlainani wansuk phika aprobo o jelani bagui kaisa letter swijak 27 September 2021 ni salo aro hai hinai swijakha bo aro hai hinai sekya bo bini jelano gai bi hinai runggo sorry nono heart rock khaimani bagui tei anona karjadi bi hop ang borok thang hai nakarjakhe borok thang bai nakarjakhe ta kaitor bai bo nakarjagano tei kaisa kokbo nung kaham tongdi asuk tension rok ta khlaidi do bi lok na jeng bwsuk yar haike mang hayada aw ang bo siwo khanango khabayo haipano bi ano langma asuk no tongshu ani langma hinmani taisa tongkhe ang o sungsarno yakar thangsinai bi ang ani joto nangkukma nungsi nonosi hamjagui tongmani bi ang bo hamjakya aw tamsaka ang hamjakya aw goslo da saka agi wngkha bo agi je ojalno hamjakhata abo wngkhe hamjakya ni bo sauta gabon ulo tamsaka kobor hai phano haipano ang bono hamjakya ni saka nono se hamjago ang agi bo kok rwjak nono ang agi bo nono kok rwjak yakarya hinai amai sauta I love you nung si ani bwkhabai tongphuru logirnai nung si ani borok ang thwip bo nono no tamsaka hamjagui tongnai ang nini bagui no tongsuknai kuno jagani mwkhang nini kha nono kahamkai bujiyang joto jagao no ang tongo bo don't worry tei ta pok dido ano asuk no tei ma babuni logi tongdi tei ano nini logio tuidi nini thayo no talangdi ani flower tamsaka ta pok dido every month ni
I love you and thank you and tapok di maisana ni time ke tongnani okay b don't be late always my tamsaka man okay bye b I love you forever my dear your lovely b haipano obukok asalo thui manliya tamni ke bo bini hamjangma chalano taisha na singai bini thanyo kiflei da phaino bo abo nayo tai obukok wansuku bo tabuk nai sing thai tongkho bini jora nei a jora obukok bible porui tongo thuinani sikang kaitorno nakarsanai apro bible ni 1 Corinth chapter 13 verse 4 ro bo arono kha aro hai ni sujak tongo hamjangnai borok bo bkha kolok ngo nei hakyo bukok aletar no haino hai khatiwi toni phiro abni ulo haino hai obukok achala no request khlai nai singi tongphiro haipano ochala obukok no ignore mangno khlai tongo obukok 1 man nai singka tamo ke chala kisapano bujiliya October mano ke obukok haino hai suicide khlaini wan supika ti bo kaisa paithak ni bagai letter sikya apro ke obukok kubui ni suicide khlaini wan sukka obukok bini bkhani joli mungrok no kisapano phununglang liya tamo ke hamjakma rwkha goodbye ni kaisa bo letter sikya aro hai ni bo sikya baro hai ni sikya be thanks for everything I know I can give you back everything whichever you gave me boo but thanks a lot might hope you will understand how am I feeling right now I never thought you will become this type but no problem I'll pray to God my God bless you but especially you and I am okay don't worry about me B I love you and I will forever no contact you flesh in my heart thank you so much B bye your B ga bobin mungno saka jago bo jaga sao bebak ni bagani bo hambai rok ya farka tai ang nin thani tai kifili mania oma herok saka abahai ga tai bonus jalano saka jefro nung ano hop khlayo nung saljale bujinai ani feelings tabuk tamong tom omaro bo saui bebak no saui bo paithago saka nin bagai kaitor ni thani surinai ani bagi no surinai ni bo saka bo jalano kaham mane jalani bai kaham simi nai bo saui kalang khatai paithago bo kut bairika omo hai bo khlai kata obukok abo suilangmani ulo agini letter bai tabuk ni je letter no nawi bo afurke suicide khlaikya aba haikeno osungjar no yakarkha haipana sanani musungo ojalano simike bo chaya ni bo tabuk ta himkhudi eba ta phunuk di borokni bisingo taitamo huja kogrok tongkho able chung saui simania ke tini ang je samani jang simani je ang khnamani jorate ang norokno saui khnariwo bayap song buini bagai eba hamjama borokno manyani bagai saksa suicide khlai thimina kahamda ungjak norok phe ani mote ke ang abo ang sanamo sungo abo saksa butwa phunukmani klayo je borokni hamjakmano busi bujiya nung bini slaite bo slaijage si phunuknani chaitokdi chini buma phasongle chungno keboni bagai sui hai undi kebon bagai thuidi kebon bagai dukho kosto o tongdi amai hinai osungsara tobuya jeng dukho kosto keboni bagai tongmani chini buma pha jefro saimano borokle chini bagai taibo kapnai tamni ke borok se chungno really kaham ke borok se chungno hamjaknai ke ang tini o video bising te obnang hop khlayo norokbo tabuk je tongsoknai rok tabuk je hamjakmao kelegi tongnai rok norokno bang sanani musungo keboni bagai norok omhai suicide khlainyan tawan sukdi amahai negative thought ta khlaidi ang khaklai norok khlaigela khnei ge tomungno o video tini norok ni bagai nangmani ngai tongkhan ke norok o video no share khlai redi asukno norok ni thani koijo ge norok jotono kaham karungna tongdi hambai